Октябрь нымайынц, Дауны синдром кӕмӕ раиртӕстой, уыдоны мӕйыл. Адӕмӕн ацы бонты уӕлдай арӕхдӕр фӕдзурынц хурдзаст сывӕллӕтты тыххӕй. Сты фӕлмӕн, зӕрдӕхӕлар ӕмӕ ӕгӕрон уарзтӕй цард чи уарзы, ахӕм сывӕллӕттӕ. Цӕгат Ирыстоны семӕ кусы ӕхсӕнадон организаци «Время перемен», зӕгъгӕ. Сӕ бӕрны ис 88 сывӕллоны. Ӕххуысы центр федтой не сфӕлдыстадон къорды уӕнгтӕ дӕр. Янӕ тынг ӕргом сывӕллон у, ӕппындӕр камерӕйӕ нӕ тӕрсы. Уайтагъд рауад нӕ размӕ ӕмӕ интервью раттыныл сразы. У хӕларзӕрдӕ сывӕллон. Цӕуы йыл аст азы. Иннӕ чызджыты хуызӕн уарзы бирӕ къабатӕ, фӕрдгуытӕ ӕмӕ куклатӕ. Что ты хочешь больше всего на свете? Что твоя мечта? Мечта кукла. И все? Как бы украшение. Яночка, а кем ты хочешь стать, когда вырастешь? Врачом. Правда? А почему врачом? Потому что он лечит. Дыууын фыццӕгӕм хромосомӕйы трисомия, ахӕм у йӕ низы ахаст. Иудзырдӕй, хурдзаст сывӕллон у. Сӕ ном сӕ уӕлӕ, хур алкӕуыл куыд ӕххӕссы, афтӕ ацы сывӕллӕттӕ дӕр алкӕмӕ сӕхи ивазынц. Хъыгагӕн, ахӕм низы хаттимӕ сабитӕ фӕстаг рӕстӕг сарӕх сты. Статистикӕмӕ гӕсгӕ, 800 сывӕллоны хсӕн разыны иу рынчын. Что лежит в основе этого заболевания? Ацы низы аххос у иу уӕлдай хромосомӕ, кӕд нӕ кариотип 46 хромосомӕйӕ конд у, уӕд ахӕм низӕй рынчын сывӕллӕттӕн та 47 сты. Нӕ медицинон ӕххуыс уый мидӕг ис, ӕмӕ сын сӕ физикон хъӕндзинӕдтӕ фӕкъаддӕр кӕнӕм. Йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕттӕ вӕййынц лӕмӕгъ. Республикӕйы ахӕм низӕй рынчын сывӕллӕттимӕ кусынц сӕрмагонд ран, центр «Феникс». Уым сын аразынц алыхуызон процедурӕтӕ, низдзӕбӕхгӕнӕн гимнастикӕ ӕмӕ массаж. Семӕ кусынц логопедтӕ ӕмӕ психологтӕ. Специалисттӕ сӕ ахуыр кӕнынц, ӕхсӕнады хи дарын куыд хъӕуы, ууыл. Рӕстмӕ сын кӕнынц сӕ хъуыдыкӕнынад. Алы сывӕллоны зӕрдӕмӕ дӕр хъӕуы фӕндаг ссарын. Считается, что раннее вмешательство... Чысыл сабитӕм хӕрыны рӕстӕг фӕзыны цавӕрдӕр зындзинӕдтӕ. Уый баст у се фсӕрты змӕлдимӕ. Нӕ логопедтӕ семӕ фӕкусынц, цӕмӕй хуыздӕр дзурын райдайой. Сӕ фидӕны царды сӕ уый бахъӕудзӕн. Ӕхсӕнадон организаци «Время перемен», зӕгъгӕ, уый архайджытӕ сты хурдзаст сывӕллӕтты ныййарджытӕ. Хъотайты Альбинӕ йӕ сарӕзта, йӕхӕдӕг дӕр у ахӕм сывӕллоны мад. Ӕххуыс кӕнынц, йӕ хӕдзары ма хур кӕмӕн кӕсы, уыцы ныййарджытӕн. Саразынц сын хӕрзаудӕн мадзалтӕ. Мах цы фӕнды, мах адӕмӕй бирӕ ницы хъӕуы. Дзӕбӕх цӕстӕй нӕм ракӕсут, фенут нын нӕ сывӕллӕтты. Ӕппындӕр ницӕмӕй сты ӕвзӕрдӕр иннӕтӕй, кӕмдӕр дӕр хуыздӕр, уымӕн ӕмӕ сӕ цӕмӕдӕр сӕ адӕм хуры сывӕллӕттӕ хонынц. Альбинӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй ахӕм сывӕллӕтты зӕрдӕ балхӕнынӕн бирӕ истытӕ нӕ хъӕуы. Ӕрмӕстдӕр сӕм де ргом раздах ӕмӕ сын дӕ зӕрдӕйы хъарм равдис. Иннӕ сывӕллӕттӕй ницӕмӕй хъауджыдӕр сты. Ӕрмӕст сын хъӕуы ӕхсӕнадмӕ фӕндаг ссарынӕн баххуыс кӕнын. 18 азы кӕуыл рацӕуы, уыдоны хъысмӕт дӕр ӕвӕгӕсӕг вӕййы. Организацийы сӕ зӕрдӕ дарынц, ӕххуысцух кӕй нӕ уыдзысты ӕмӕ сӕ зынтимӕ ныхӕй-ныхмӕ кӕй нӕ ӕрлӕудзысты, ууыл. Хъуысаты Мӕдинӕ, Тинатин Музашвили, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.